Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Deborah in Duhlai tia min kau meile ti hla sakha guitar Perhdan kan zir ho bang helai hi a standard ta chuan E in ala a heta B7 te C sharp 7 te eta F sharp 7 ti ang reng mo khatiang bel kha me har saddaw wangin tam taktan kepo hi 4th fret a karon vuanga tiang kan tiang C in kan langa aniama G kati G7 angin akalang G ya khan chuan asanga F chuan heta A7 D7 chuan E hi kan mangtel bokang chuan C7 hi kan mangtel le bokang ti hang kan strum ang mi mang kan piang mun ta si lo si le kuang kan in nai hek lo na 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 ikhan kan strum ang ama sabera chuanin hey down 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 anga kalani chuma a bassline kan thla ka nga C kan lu hian C bassline hi kan tiri nga down ang voice ni chuan tian hana kal le ang heta third string second fret a khan third fret a khan kati 6th string third fret a khan ti hana kalang a bassline kan tiri zo a khan voice ni kan down strum zelang C7 vela kan lu kha chuan dovai khat kan down ang dula ti khan chuan tianga kalang tian kan tianga F kan lu pon 6th string third first fret a chuan second string ne khan a bassline a kan mang le mai ang chuan G kan lu pon chung ber le dot kha di le mai chuan a chorus kan lu dong khan mi mang kan piang a khan 6th string kan open anga 6th string first second third khan a kalang hetai kan lu rual khan kan ti halang mi mang kan piang ta si lo chi le kuang kan in nai hek lo i chun nu le ka zua pala na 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 tapokan chung berle adota khan kalam hoya is kalam hoya ise hianin katan kwa vela parle ikhan ni mai ikhan kan strum mga alanen karon play re mga uluk da vinilong ngai thale don nya